Televidente oyentenan, nos ta para aki nana na un pump station, den caso aki Bonaco Gas Station. Nos informacion cu djasabra ultimo a tuma lugar algo y no ta prome bia cu esaki ta tuma lugar, pero tin imagennan di camera asi cu a capta momento cu un persona lo mester a pidi e dama cu ta sinta na cahera pa habri e tanki p'e. Caminda e ta keda habri pa e por yena su tanki completo pa e despues e bay paga. Pero e automobilista aki, e bi cu tabata tin toch algun auto kinanan, a probecha di e momento y no a bisa nada of no a bay paga e cahera despues cu el a pidié e cahera, cu por cierto a haci bon y habri tanki pa e persona por a yena su tanki. Nos ta papiando kinan nos informacion cu ta trata di un montante di mas o menos 41 dollar cu a wordo yena na gasolin. Awe punto ta e cahera cu a haci bon di abri tanki pa e persona. E automobilista cu no a cumpli di paga, e ley ta bisa, e regla ta bisa normalmente di pompi gasolin cu ta e cahera cu ta traha na e momento ey, e 41 dollar ta wordo kita for di su salario di fin di luna. Pero atrobe, esaki ta keda entre gerencia di e pompstation aki y tambe e empleada cu na e momento ey tabata laborando akinan na Bonaco. E hecho aki a tuma luga djasabra meinta. Nada etico, nada great, pero e persona ki a lubida cu su auto y su number ta riba grabacion di camara cu tin aki na Bonaco Gas Station. Spera cu pronto ta bin un solucion e persona ki duna cara y bin paga e gasolin cu e no a paga djasabra meinta cu el a cue kinanan. Bo por bisa hòrta gasolin, pasobra el a yena su outo ku gasolin, pero e no a paga pa esaki. Bo ta den sintonia di Energia Vision.